Horas marihita manginang. Shalom. Jadi pertama di Bagasan Bornginon, acara penutupan pertanyaan sektor Kamis tanggal 27 November 2020. Jadi hobartu acara nungasa dihita amanginang. Tabayuti umat sudi acarai nang satu hita. Ada orang so tapuk kadepe ibadah pertanyaan on. Jumolo mahita martangiang nahom di Bagasar rohata tabuk kama martangiang mahita. Amin. Tapu jima tuata marhite ede 520 sada ayat sada 1 ayat 2. Jongjong mahita. Mari tihiti goarni de bata ama do goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus. Do goarni to di perbadia. Na tu mopa langit do tanoon. Amen. Aka dibutuh hamudo. Na makorhon habengeton ni rohado. Pangujunan di hapor siaw muna. Alai ikon adong do lawan sudegan di ekon. Asa satu kamu tutu jalan alasi sandok kamu akan asohrangan di mana-mana. Martua dona poso na mangulahon si songoni didapot tuanna di haroronai haleluya martang yang mahita le tuan debata pargugu naso hatudusan hodo nama johami jala hodo na papungon akkana pinilikmu tuhuriam na badiai mauliate marohanami ala nau di pasat hohami tuanakmu asa ibana na punahami asi maroham sai pargugui mahami mangulahon na ninok nihatam asa domu hami do nau tohastu labungmu sai patugu maha porsion nami saha rodi ajal nami
asa satame sotu halas ni rohana sumurung na pinarelem diaka nama kaholongiho asa pujon nami hodisi saleleng nileleng na marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita manginang. Turpu epistel di pertanyaan budarion dihita ima natar surat di pangukapon 20 sada ayat sada 1 ayat 4. Dungi huida ma banua gijang nai baru dok tano nai baru. Ay nunga salpu banua gijang na parjolo dok tano na parjoloi. Lauti pedang adong be. Jalan hujang mahuta nabadiai, wasian banua kijang siang debata. Ima Yerusalem nai baru, na pinature sohon orang masih bulan pada potong kerajaan. Jadi ubigima suara nagugusian habang saya nama dok. Odo joro ni bata di tonga-tonga ni akajolma. Namaringana mai bana di tonga-tonga na sida. Jalana sida ma bangsona. Jala di batas diri saur tuna sida. Jadi aku sandi bata manasa ilu nasida siang mata nasida. Dan adong be anaknya marsak nirota. Na aku na hasi na iside ainu nasalku na parjolo. Ima sahana martua mana tumangion hata ni bata jala na upiopsa. Pirasa matiki kor kantate.
Merdemeta nomor 522 ayat 1 do ayat 2. Damai di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hawamanami dohot yanami, las rohanami, lahu bere kami tu macai torop, madohoti paratayangan pangucungi, paratayangan sektor di tonga-tonga ni huriata, nadong di hati pakabaruon, jalalas rohanami, di bagasa sataunon, tung macai retado, kita madohoti paratayangan, di ganup sektor ta, bi, dadaholan ni amanginang, lasiar rohanami nang, di keterlibatan, di perhatiata, di kepeduliata, na luar biasa di tonga-tonga ni ulau pakobasion di bagasan taunon. Hakai pakan baru menjadi berkat gaya pasu-pasu di tonga-tonga ni pertibion bisa dilehon debatado pe hosa hangu dua dihita. Sudi gay pasu-pasu dada holan akka sudut na poso alay doho lu sudut na tumua akka lansia akka opung semua menjadi berkat. Baru kita tapatupa pesta gotilon luar biasa lasia rohanami. Molo dihitung dohot amplop gotilon dia hampir melewati 1 miliar. Ini luar biasa. Bahasa boy tarcabe sumoni wikir. Ala adong kebersamaan. Ala adong sapak kilalaan. Ala adong sadani roha. Dan adong nama rungut-ungut. Sudi marlas ni roha. Sudi marulupulup. Nang pe gudang madok. Bahasa nang dijo panditay hami diulusi. Bahasa nang dijo. Adong matik kinabe taulusi sudi. Alay sudi mangalehon di bagasalas ni roha. Nang penuaingon kita lagi berduka. Ima sadaruas na tua-tua naung liling marasahit amang butar-butar nang berugultom naung liling marasahit ngaso nang ibana na budari marhite wea amang situa deha na bitubulu jam 12 lewat bau tohon marujung ngulu inang muru na bitubulu
na sumarhamu liat dope na king atusihami marguguihon akanggina tulu di Januari tanggal 1 Januari nasalpu rap doho tamang situ MC Doruson alidok na sida mang padita dong ba opat talak ruas ni huriat tadang muli nga tubang udok beta isi mahita mga langkue niku nuaing katangnya koma nabudari jam 12 bore kabirap do tamang situa jihadi Siregar di udan adorasi di rumah sakit awal bros ima paromain di Opu Ondo naga lagi gale ala kanker payudara yang nabudari raku woto saut transfusi darah orang dang kudang dope amanginang terus ni huriat tadi bakal parsahito, na pasti perlu topangan doa, na pasti perlu perhatian dan luar biasa. Kesudido hita, sapak kilalaan, jalal, ikut sudido hita, lahu saling mendukung, saling menguatkan yang satu dengan yang lain. Di sudi pergumulan di ruas ni huriat. Alania manginang hata yang dibatama dagabi bohalta napa ingoton goluta di paratangyangan perpudion pangujungion di bagasat taunon ala tuari minggu masuk makita tu minggu ujung tau parhuriaon laos di siman no digoraho di jauhon guar dia kana muding di bagasan nasa tau parhuriaonon mulai adven na barjolo tahun nasalpu sahat tu ujung tau parhuriaon di bagasan taunon tapi kemai di hari Minggu nanengro ucap kami mas sian jesaya ono 55 membuka senek 10 pitu sangat turu di ayat pa 20 tuluhon sonom bayok disi aida ma ahu ma mangop manoppa langit nai baru dohotano nai baru celadang be ingoton akka na parjoloi manang tarsunggul turoha ikombarlas niroha mahamu jala marolupulup rodi saling-lingna ala au manopa akai ai idama au manopa Jerusalem bahe parolopolopon jala bangso isinai bahen las niroha au sadiri pe marolopolop domida Jerusalem jala marlas niroha umida bangsoku jala dangbe tarbege disi suara pertangisan manang suara angguk-angguk dangadong be disi poso-poso siotik ari manang na ubanon na sugok ari-arina ay doli-doli dope na marumur 100 tahun lahomate jala pardosa si 100 tahun hona bura jala paulion nasida ma akabagas laos inganan nasida suatoron nasida ma hau anggur jala panganon nasida parbuena dang tagabun nasida pauliho bagas gabi halak na asing mangingani dang tagabun nasida manuan gabi halak na asing mangaton ay songon ari-ari ni hau songonido ari-ari ni bangsoku jala jadi-jadian tangan nasida ikon halak nahupilit marsahuliosa dang tagamun loja somarniula nasida manang manubuhon anak asa tilahonon natibu ay pinopar ni na pinasupasu ni Jehovah do nasida rodi tubuh nasida ido anggo sahatna amanginang lasrohata borokidon adong onom kur ete jadi majunut tabigi onom kurun bolu hali 5 menit nasa dia 30 menit suatu ngarok kemuna terpuruk nang gusada mabigi koron jalangan de persiapan nak kaparkur sedarion persiapan nasida di bagasa sataunon mangeddehonon jadi ta tangi homon naking di konsistori udo anggol jami tobah dang pulaga jangat eniku ro amang pajedan doho tamang situpul atar 5 baik jami tainna bui meniku anggo di BKT pertanyaan parpudi agak liling lu jami tahun 45 menit pas musi ide yetong ide amigosi nanti luar biasa orang musi ide tu
jamitai ya on edde hasomalan ni inang diakonis dorotong jadi anda berekamu pada boleh dihonota hola kayu mangidehon ate jadi tapola kacang amanginang sudido kita maboto ya buku Jesaya dibagi tolu horong. Na para jolo sahali ima diguari proto Jesaya. Di molota jaha mulai pasal na para jolo saharu di pasal 30 ima proto Jesaya jalan lidok sebelum pembuangan Babel. Di suarahod do disi taringot pertobatan. Di toro suarahod do disi mari kita Jesaya tarigot hamu baon di bangsoi, molo bunga bangsoi dan dibuang nasida. Napaduahon deutro Jesaya ima pasal 40 sahatro di pasal 55 on di masa pembuangan Babel. Di sido nasida mangangbuki, di sido nasida jauh-jauh tu ada paling debata jala di sido nasida di leho baga-baga paluaon di debata do nasida sian habuangan Babel jala patuluhon ima trito Jesaya bulu jatajaha mulai pasal 56 sangat rodi ono pulonom pasal ono pulonom trito Jesaya ima dung mulak nasida sian habuangan Babel. Amanginang turpukon ima ditrito Jesaya. Molo ditrito Jesaya do turpukon berarti ahal orang dohoron diturpukon di masa i. Alani boi do berengota turpuko parjolo sahadi martudu-tudu. Martudu-tudu tuharoro ni. Yesus Kristus dapat 2 halihon di masa perjanjian baru manang di hitawon. Boy do berengota turpukon tusi. Alai konteks ni turpukon ima taringot tu nadaing masa tu bangso Israel. Alani adong dua na iko berengota inti ni turpukon na luar biasa. Na para jolo sahali pasu-pasu doon, las niroha doon, tu akan na barhaposa tu adoban ni dibata. Ini menjadi sukacita bagi orang yang percaya kepada Tuhan. Tu na marhaposa tu adoban ni dibata. Tetapi ini juga menjadi kutuk. Gabe uhuman tu akan na sobarhaposan tu adoban ni dibata. Amanginang tambering ma ayat 20 dangadong bedisipo sopo siotik hari manang na ubanon na sogo ari-arina ay doli-doli dope marumur 100 tahun laho mate jala pardosa si 100 tahun hona bura. Jadi pasu-pasu do tu bangso Israel namar haposa tu roba debata alaiho bura doon tu bangso Israel namulak siap Babel naso marhaposan tu adopan di debata amang idang puasa iyop ko di do sogoni ala adong do persoalan ni hatia ada sida madokon ngapain pulang ke Jerusalem marhuam boy mulak kita tu Jerusalem ai lo jado kita molo mulak tu Jerusalem Iko pajong jongot tado bagas joro de bata. Nasida lupa bagas joro de bata satu identitas bangsa pada saat itu. Lo jahita paling gat tu Jerusalem naung marosoki dang muki be boy i alanido amanginang di dokter pukul moloso porosia tu rancangan di debata. Tu pemulihan restorasi na pinatu pada debata dia mencari kutuk alelas niroha mohon tuaka na borsea tu adopan di debata amanginang molotajaha ayat 10 itu i taringot langit dari baru konteks terpukul
ima patuduhon sada partikian, sada situasi nai baru. Ido yang dohoron ni turpukol. Partikian nai baru. Dan na dirubah Jerusalem igabi Jerusalem nai baru tidak. Dan na diubah menjadi langit nai baru tidak. Alai boido idaki kodokon diharoro di Yesus Kristus padua likon. Apokaliptif ibana dunia ini akan diubah menjadi yang baru. Imana king naidokna di panggung kamu ni. Alanima amanginang marhite turupukon adong ma tolu jaji de bata tuakana borsea. Adong ma tolu jaji de bata tuakana marhabosan tuadopan di bata. Na para jolo sahali sukacita las niroha. Idona tajaha ayat 10 sahat rodi ayat 10 siai. Ganuk halak na marhabosa tuadopan di bata. Ganuk halak na marsigat tung tuadopan di bata. Dia akan bersuka cita di tengah-tengah kehidupannya. Marlas di roha doibana di tengah-tengah ninguluna. Nang pe ikon adopan di bana si taonon. Tapi saatnya dia akan bersuka cita. Marlas ni roha. Dobai dokai sepelalui ikon marlas di roha mahamu. Jalama rolo polo roli sareng-lengna. Ala ahu do manopa langit nai baru. Tano nai baru. Ahu manopa Jerusalem bahe para lobo-lobon jala bangso isinai bahen las niroha. Jangan dong bedi sisi pertangisan. Di ayat 10 siai dang bitar begini si suara pertangisan manang suara angguk-angguk. Odo jaji di mata amanginang tutung-atungan ninguluni akada bersea. Hidup orang percaya akhirnya akan bersuka cita. Marlas biroha. Molo marsigat tu kita tuaroban di mata. Alani asa marlas diroha kita agar hidup kita bersuka cita. Tetaplah bergantung kepada Tuhan. Jangan pernah bergantung kepada pikiranmu. Tetaplah berserah kepada Tuhan. Tetaplah berserah kepada Tuhan. Karena Tuhan akan memberikan sukacita dalam kehidupan orang percaya. Nah paduahon amanginang marhide turpukon didok dilehot di bata hanguluan kehidupan. Molotajaha ayat 20. Tangan dong bedisi poso-poso siotik ari. Manang na ubaron nagok ari-arina. Ada kehidupan. Hanguluan. Molo ibana mangulu di bagasan debata. Di Roma orang baik 20 dok. Sebab upah dosa ialah maut, tapi karunia Allah hidup yang kekal dalam Yesus Tuhan kita. Dalam Kristus Yesus Tuhan kita. Dileho kanguluas saleng-leleng. Odona taparsita akan abrosea. Dang ngulu nuaing, dang ngulu di portibion, ale ngulu saleleng ni lelengna. Hanguluan. Patuluho namanginang marhidi turpukon. Ganuk halak na marhabosat tuaroban debata. Janji ni debata. Kemerdekaan, kebebasan, keadilan. Tidak ada lagi perampasan hak. Molotajaha ayat 20. Sada sahat rodi ayat 20 tului. Jala palun nasida maaka bagas lawi ngalun nasida. Suara nasida hau anggur jala pangalun nasida. Dang tagawan nasida paulio bagas. Gabe halak na asing mangingani. Jeripaya kita akan kita nikmati. Akan mendapat upah yang setimpal. Dak marisuang akan taulahoni. Akan taulahon nalinggani. Dakya marisuang. Ada keadilan. Ada kemerdekaan,
Alani manginang mulak makita siap partang yang anon di bagasan las niroha. Di bagasan olok-olok. Ati. Sudiman nonak kamat tamar las niroha. Sudiman nonak kainat tamar las niroha. Uli bekate hudok jujur udang marlas niroha iba. Jadi aku setiap pagi saya mengopi do di sapini kalam kudusi. Di olah roau ngetor itu ada berkudi. Ngetor ilio kopi, ilio dari putih panas. Apa ijabu bahudul ngadua jom tung sorong lu suku-suku manangaha. Dakya isukun minum apa pak? Langar dong idosong ini. Langar dong idokon. Ya karena tamaduk tuau. Edang ibayar awang pendita togin na. Bani bayar peta wasal may sukun ikudo. Alani inang asamar las dirohan no sudia ka amata. Ate suku kamu manon ijabu hola kudula mate mula karejo. Minum apa pak? Ina matong. Ate so ngonde kudi oleh leo kopi pakai gula atau tidak ina kan? Dingin atau panas ina asamar las diroha. Boido tantangan dapat muinangan non, mulai batu paham mula songoni. Boido tantangan, boido akamatan non dijabu. Biguahan arolin kan, tak pola masalah. Ahana masa, oti omma na parpuri, dan ada masalah. Ale bohado menciptakan sukacita, perubahan paradigma, perubahan karakter, perubahan mindset tak. Di tonga-tonga di guluton, asabui marlas di roha. Mata, aduh tujuh. Ayolah kita bersukacita. Bukan menciptakan sukacita. Bukan menciptakan las niroha di tengah-tengah di ngulut tahun. Tabadau makan aso. Mabay las rohat. Tabadau meset tengah-tengah di ngulut tahun. Porosia doa manginang. Siwa las niroha kita. Itu dia pe kita. Siwa las niroha mahita. Amin. Martang yang mahita. Mauliati ma'alai Tuhan. Tung di suara hokodo tuhami akka namar habosak tuho marlas tiro hadwi dile hoko hang ulua saleng ngelingna jala dayun niakan aporsia doa ali Tuhan akan ani ulana alani paborhat mahami. Tutonga-tongani persauran nami. Tutonga-tongani bagas nami. Asa sibualas derohami Tuhan. Paborhat mahami. Mabelas rohani dongan nami. Unang mabaju rohani dongan nami. Ay jujur do Tuhan. Tanpa husadari hami boijut rohani dongan nami alai dibornginon nunggal dire hoko silas de roha marhite holong mi na pinasahat mi Tuhan hami pe naing ma sibu alas di roha. Pargugui mahami Tuhan. Asa tarpatu pahami i. Las semarohan incol mahu baik kami. Maruluk-uluk matudina dungi dipuji mahu ali Tuhan. Bak kami mah keluarga ni amang butar-butar. Keluarga ni amang napi tupulu. Keluarga napi tupulu. Alam marujung ulu amanami, rap dohot inanami. Paragugui masudi keluarga, na tinadikon. Bak kami ma nang parumain ni natutuan nami opundo di inang Tuhan. Yang dibaga sapar sahiton, alani kanker payudara. Napia nuaing di rumah sakit awal Bros Jalan Sudirman.
simaroham sai jamama pamaluma para sahidonna nak kamin waing napugu dison lehoma silas de rohalihan walau di luas sohami madalani tahunon sahatu tikion loas mahami rabluho suli ruas ni huriam manal puho tahunon hujako kami tahun le baru 2024 aneng pasang atau mutu kami ape hom matangamu nabadiai mamasu-masu kami mamasu-masu keluarga nami mamasu-masu sude poparan ya kada tua-tua nami narap dohot nasida di pakabaruon dohot nadausian nasida pasu-pasu ma Tuhan tio ma Tuhan jama ma nasida mauliate ma diko Tuhan amin. Pinasa matiki tuhamuna bunguan kor amati wirias. Doi di dodolo kermo
Mari demita nomor 234 ayat 1 do ayat 2. Binasama tang yang sian ruas ni hurianaro tang yang prapangodianan. Ima utusan ruas sian pitu angin suka terus. Tapasada marohata martang yang maita. Mauliate dohot puji-puji amma Tuhan di pasah rohanami. Tua dopamu Tuhan apala di bagasan boronginon. Dengan di pasami ale Tuhan doa sini rohami tok-tok sumariho kami. Boratami Tuhan siang bagas nami bi. Madapoton bagas jorom nabadi apala di bagasat tikion. Imale Tuhan di pertangyangan nami parpudi na pinatupani huriam apalagi bagasa tikion. Mauliate ma Tuhan di paju pakokodo hami di bagasan hai pason do lasni roha sahat tu tikion. Nunga Tuhan taruli hami sian hatam na pinato lasina posom apalagi bagasa tikion. Di sana li Tuhan homa na mangalapokon itu rohanam ganuk marsada-sada. Asa gabi bohal li partor dion name meli Tuhan. Tu nama dalani akaryari na nagsipasahatom mo di pituhami. Tuaka ari na naingro. Laos songoni mali Tuhan na posom. Napasahatok katami ali Tuhan. Tok-tok pasaha madinasida perjulu hahipaso Tuhan. Jala tok-tok tak bay bisu dinasida nak pasu-pasum tuaka ari na naingro. Asa tok-tong tak marbisu nasida. Lapas hatok katami tu hami ruas ni huriam. Asa tok-tong alito rap marlas ni roh hami. Lau mabigi hatam tu hami aka ruas apala di bagasat tikion. Lasong ni dope ali Tuhan omatutu pertanggang perpudi di hami. Tok-tong ali Tuhan homa nama dongani hami, homa tok-tong nama masu-masu hami, homa tok-tong ali Tuhan nama ngaramotu sudian akun nami. Na jono do na do homa tok-tong ali Tuhan nama ngaramoti. Na tok-tong ali Tuhan nama ngalia pasu-pasumi itu nasida. Asa tok-tong ali Tuhan marlas ni roha do nasida. Jala tok-tong ali Tuhan mangidu hami tu adupamu. Paingo nasida li Tuhan. Asang giat di woto nasida tok-tong madok mauliate tu adupamu. Tok-tong ali Tuhan dan lupa hami apala di bagas sabornginon. Di ruas nami tok-tong nang zumolo Roma dapotoko di nama ruzungolu. Diaman nami butar-butar
dohot sada buhina nami ima burun api tupulu. Totok sudena le Tuhan horona manot Tuhan ari-ari ini nasida. Tok ali Tuhan keluargai saluhutna tutangamu mau pashatami. Asa homa le Tuhan namang leon apul-apul na sumuruk tu nasida. Asa anggia le Tuhan margugu nasida. Manaon sitaonon naro tu nasida apalagi bagasa tikyon. Lasongoni mali Tuhan nang disudina kaparhalaruni huriam. Paragadaru naguk tiki. Toktong ali Tuhan liana makahipa sodjama nami inanami. Asa toktong ali Tuhan benget irohan nasida. Lapan mudu-mudu hami ruas ni huriam. Asa toktong ali Tuhan marlas ni roha hami tutiki nanaing rodope. Nanaik si pasahatomu tu hami ganu marsada-sada. Toktong ali Tuhan dina hurang malo hami mangido tu adupamu. Ubotu hami Tuhan pasikopomu dihobar tulomo ni roham. Atong ali Tuhan satokin nari. Melotuk pe mulak kami non siya bagas jormon. Tu bagas nami be ganu marsada-sada. Songo nasini rohami matuhatok tong madongani hami. Di perdalanan horasi nang kakenderaan na ubok kami. Tok-tok pajuk pondok keluarga. Di bagasan hai pason do las ni roha. Nang di bagas saborngin opole Tuhan. Hu pagong gokok pamima. Daging dohotat dinami. Tuadu pamu nasun badiai. Jumulo saya sama Tuhan dosa nami nagudangi. Asa tamahami. Majalo pasu-pasu siya narupamu nasun badiai. Marhiti anakmu Yesus Kristus kami. Martangiak tuadu pamu. Mauliate madihole Tuhan. Amin. Bila sakmatiki markor ina Maria laos suruk mamuseanon ina labu baru.
Kita sampai kor ina labu baru.
Perdita 753 Sada do ayat 2. Tapasada rohata martangi yang mahita. Ali Jehovah debata Tuhan nami, puji-pujian dohot hasangapon ma upasata metodopanmu Tuhan. Di saluhuna dengan dibasam, dohot asini roham na saya totong mian di tengah-tengah ni perdalanan ninggulu nami. Lumubi Tuhan di perdalanan ninggulu nami di tahun 2020 tuluon. Pertanyaan na penatupan ni huriam. Sian nama muhai sahat tu nama ngujuni di Bornginon. Totong di bagasan padonganion. Totong di bagasan asini rohap hami. Laho madohoti pertanyaan na pinatupan ni huriam. Alani Tuhan apala di Bornginon di pertanyaan pangujunion di pengot hatap pami Tuhan asa bui tutu hami mangulahon akka silas niroha di tonga-tonga ni perdalanan ningulu nami alanong nga di paibaruho tutu hami Tuhan atong adong mahay baruon dito nga ni perdalanan ningulu namion asa unang mulak buti hatam dito nga ningulu nami alay buwi tutu Tuhan hupeo kami buwi tutu Tuhan hupa husor-husor hami di perdalanan ningulu namion
jala ima dudu Tuhan bohal nami, lahu manguduti akka ulaon nami si ganupari. Atau ngali Tuhan, marhiti barita nauli naung sahur, dia kaparsaran nama di bagasa tahun 2020 ima dudu Tuhan nagabelas ni roha di tonga-tonga ni ngulu nami, di tonga-tonga ni keluarga kami ganu marsada sana. Ale jahuba di bata Tuhan nami, di bagasan borngino Tuhan, mangido hami tadupanmu, hami saluhut nakaruas ni huriam, lumobi hami napungudison, nama doho di pertayangan di hari parpudion, totong malehon di hami hagugoon, totong malehon di hami hagi pason, lamanguruti akka ulaon nami si ganupari, pasu-pasu saluhut na Tuhan, akka ulaon nami na maragami, pasu-pasu saluhut na keluarga nami na marsada-sada, pasu-pasu saluhut na kasinakapan ni roha nami, bahen sangap may dikowarmo, nang saluhut na kanahinirim ni roha nami Tuhan, tukodo saluhut na namajadihon, akan nasinakapan ni roha namion, pasu-pasu nang naposom, na manguluhon huriyam hagabebe pakabaron, ama nami amang padi tapi tersingal silalahi, lehot dinasida hagi pasod do hagugon na sakoi, na manguluhon huriyam hagabebe resot pakabaron, nang hami akka pinilip mo na posom, parar ngulu namyo Tuhan, pake ngulu namyon, law marhobas di tonga-tonga ni salut akaruas ni huriyam, nang sengoni perhalado ni huriyam, lehon mahasa daun ni roha, torang ni pikiran, asa bui dudu Tuhan tarulo kami saluhutna, tohonan na pinasa mo di tonga-tonga ni ngulu nami, asa tumbui dudu hami Tuhan, gabi tiruan dia karuas ni huriyam, nang sengoni apala di borngino Tuhan, mangido hami gomos, ditangiang nami, ima karuas ni huriyam, molo tungadong dia kasih taonon, parukilon, parsorion, namasa di tonga-tonga niya karuas ni huriyami, lumobi ma Tuhan akasih taonon, lanunga jumolo dialap po, ama nami amang mangatur butar-butar, dohot ina nami inang boru na 70, atong ali Tuhan tu koma na mga pulis saluhut na keluarga, na ditinggalhon ama nami dohot ina nami, lehon hagugo o din na sida, nang songoni mulutung adong ruas ni huriam jaka parukilon, alan yaka persahiton ni nasida Tuhan, nama sebosa si tutu di hilala nasida, alani diborong inon mangidu hami mangelik tuadupanmu Tuhan, dangadong nasutara potopoho di tonga-tonga ni ngulun namyon, ay sa guru di hodo sa luhuk na Tuhan ngulun namyon, atong tuho mahubasat kami sa luhuk na akaruas ni huriam mulutung arong diaka persahiton, unang palawas na sida madili Tuhan, alaya siro hampar gugui na sida, asa tungbui tutu na sida Tuhan, dihamonakon na sida, songgok akaparsahiton ni tonga-tonga ni ngulu na sida, ay holat tu hodo tutu Tuhan marsigat tu kami, ay holat tu hodo tutu Tuhan nahupangasaw kami tonga-tonga ni ngulu namyon, atong Tuhan salugu na diboranginon, ngulu nami tung tuhoma ubasat tami, nang sinakapan ni roha nami, mga sahon guwar ni anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangia kami tuho. Amin. Bersama tu hamuna amanami kor ama do punguan lansia.
Puji Matuhata, Maredita, Pituras 22, Lasi Somaita Pasahaton Persembahan, Tuhuria, Dotu Pembangunan.
Yesus horo Tuhanku, Yesus horo Rajaku. Datangnya kema pilihan nata pasahat tuaro paling dibata tapoduk be marohat tamar tangi yang mahita ali dibata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileo lihon nadengkan doho nasa uli basa na mau diutus hupasahat taima sian dan ilihom mitu hami pilihan nami tuho say jalo mai gabiwap na hucus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asahu parasia kami pelianon patibulun harajom muri tonga-tongan di huriam doho di portibion buhai marohanami marhite hiti todim assalam huta dahami godang nisleo lehom mitu kami assalam girgir hai madok mauliati tuho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rab mahita mangiduhon tangyang hato patay. Alia manami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajonmu. Say saut molong munaruham di banutongon songon di banua gijang. Lehon matuhami sedarun hanguluan siapari. Say samarusanami songon panesanami. Tido say dongan namar dosa tuhami. Hunak kami tugion tu pangucunan, palumahami sian pangago, aihuna punah harajaon, dohot haugon. Bulak mahamu di bagasan dami dohot las di roha, jalo kamu mapaso-paso siana mata debata. Asli di roha ni Tuhan Yesus Kristus, holong di roha ni debata ama, dohot parsaoran itu di porbadia ma, nama dongani. Mamasu-masu hamu saluhutna. Amin. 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 Horas semadita manginang. Selamat malam ma tajalang mana boy tajalang Tuhan tamana madongan ihita madala di tahun di bagas salas di roha. Jadi alarong no di paradia manginang snack siak kuria snack ringan tajalo ma amanginang nunga adong napasa tatu hita adong snack ringan.